kaisa YouTube nuka hezamara o bijay misil khaigana product kisu sui thangana aro a sui no totara o khomala lemani boba tamo thina de naikya kuthi bor rong samti khomala rible khomala kormo kuthi bor rong no gothang bor rong no amti khomla rok yable ri sarok sirukma nugo eba yago khumya pharo bonakha khomala se kandi ru tar mane bo thina kasu tongkha te bisi tongliya o bubagra product kisur thina kasu tongkha sui bwsa abon bagan bono khomala kandi bayu ba buri rok bang masa khichlang kollai masa buri rok ba ebe no thusak ba khisi thik o product kisur bai o buri rok hosa ka thusak ka si thik tam bai kothom la ke ja bosare Sengkina kutuma hangkai iko amit ja sini buri bodol ni bagai hamja sanamani dai buagran bagai hamja samani abono seng konanya bagai map sani na bagai seng kutum layu tamo saomit abo bo je buagran no sui musuk rok nei viral khaimani dai sini bua bodol no buagra bai masa ka hosa ka thutu rok nei samani abono te bubagra no asa khamya kok sai chejai tongmani जों abono bono map sana nangna bo जों no o je sananya si sini o michabo sini wo bo jagani ini ko mura bari ni mura bari rai ko sam ani omit pho asi ko pal mole sai man bol sale man bo suk jarate ke chini bubagra no haya chamani bin potisut bono na hanani bo map san bayang bo potisut manai buma bodol thangai bono rom nahari nai gorbo to mutai samung hamya kok hamya ta ti satong or jagawa saya mana to ini saya finai to haru musuk ji hino ini ko hino ke malakani ora hino bo thinya ka suka bubagra sui musuk aba hai ko ro sauta bo yang bagni bo buri rong na bo ongko hoja ke thukai chi sawo bubagra bai aba hai kok sawo ga bo bubagra bag hamya saman bagai sin do phan bagai buri bodol na hamya saman bagai bo mama sanai Mane bo bahaya sa hamya saman bubagram bagai bo mama sanai chungo bahai nai uta map se ne pon sajare nai buma bodol thangai rom nai hainai norok mane tini khana ne bising no bo phirogi map sanjang ke norok action na nai bo bono ki kono warning da ja khan norok ya ani riya ko he lugis sang bubagarano atar patar samani khana oi sini bukha tongmalia sengma ni bagai amni ma khajar kha jeng ko chapongna ni bagai bo musuk khana ma baina bo judi mapsan payang ga bo olo dukhuma nai bo bodol ni thanin bo dukhuma nai o je kok sajama ka bo dino samani obo borok ko bo 6 tarik go bubagra je bijay misil hezamaro hayo obon bagai bo okongno siljawo hamya siljawo bubagra je hezamara haimani adini kogno bo hamya sawo bubagra soi musu bijay misil khana hezamara wo ajaga hayo thunya bagai khumala rilayo bono thunya ka suka bubagra khati rongna simise khumala koromori bla ob hai kok sawo bubagra bagai te buri bodol musalai ma rong bo sai dong bai khara khini buwa bodol no ba chejao bo hoja kai thukai chi sawo ob hai kok sawo ta bo hamya mang sawo ta hamya tisi saka abo kin norok tabo norok jara salai mani ka bo bo kuno kaisa guru bungi ja norok din salai mani kami am chani borok ngi sing kai jo mo kaisa buri bodol hinja go sing bubagra bagai hamya saman bai khayo go te buri bodol no hamya saman bagai sing khayo go amni bagai sing tini palkhe media o manuk jakhata o bahai agir ogo to waisibano bubagra ni bagai o sini o amchai rogo to waisibano hamya rok sajagya tabuk samo tamo hai ma tong norok bo samani bagai sini bukha dukona ko sing jodon jini bagai se bo busai tong khai bono se hamya chau kai jeng nang nang ngedi ba bo chin do phani bagai so jiri goi ka bai busai tong jeng hai de ma jeng hai bukung bara tu bo bahai sing do phana hamya sanam sila ba bo khai boro tong bo o hasa ka tong ngedi ba bo bumano na khai bumano na bo bumano na o aing tanya bo hani bagai krai bo bumano ni ma na na o bo do phana phasau te rang bo do phana phali jawo BJP ni rang sa jak omni bagai bo bubagra na hamya sawo bo ke abo BJP khayo ne ja bubagra na hamya samani klai gena BJP khayo bo direct BJP khayo sing kam gai chino bo na BJP leader se babon bagai na chini bubagra na bo haya sata omni bagai bo je sakapan mama sanai mama sai bo jo to be ba se bubagra chini ni sai tong bo khai tangai bubagra ni bagai bo haya sai tong na nang ba obo haye ke lai
buba garale sin do phalba busable ento bo map sanya ka bo deranai chin brirang buma bodon thani direct no ko thangrom na harinya amati sai bono eto bri hori bo senge mo ito sone bazar sin pare sone bazani bri rok bodal ngi ok piro kata hambai